Sebanyak 29 kepala keluarga korban kebakaran di tahun 2018 mendapat bantuan dari Pemko Banjarmasin. Penyerahan bantuan dilakukan secara simbolis oleh Wali Kota Banjarmasin di kantor Kecamatan Banjarmasin Utara, Jalan HKSN. Sehingga politisi Partai PKS ini pun menghimbau kepada warga Banjarmasin agar terus menjaga kebersihan wan keselamatan, terutama masalah kebakaran nang memang rentan terjadi di kota Seribu Sungai ini. Sebanyak 29 KK korban kebakaran di tahun 2018 mendapat bantuan dari Pemko Banjarmasin. Penyerahan bantuan dilakukan secara simbolis oleh Wali Kota Banjarmasin Ibnu Sina di kantor Kecamatan Banjarmasin Utara, Jalan HKSN, baisukan Senin 31 Desember 2018. Wali Kota Banjarmasin Ibnu Sina, wayah takoni Prima TV mamadahakan, di Banjarmasin tercatat selawas di tahun 2018 ada sebanyak 109 kepala keluarga nang terkena musibah kebakaran. Dari lima kecamatan nang intens terjadinya kebakaran paling tinggi berada di Kecamatan Banjarmasin Utara. Sehingga politisi Partai PKS ini pun menghimbau kepada warga Banjarmasin agar terus menjaga kebersihan wan keselamatan, terutama masalah kebakaran nang memang rentan terjadi di kota Seribu Sungai ini. Sedangkan penyebab terjadinya kebakaran, ujar Ibnu Sina, bukan karena perabotan dapur seperti kompor ataupun gas, namun paling banyak ditemukan kasus aliran listrik jangka pendek. Sehingga Pemko Banjarmasin pun meminta pihak PLN untuk segera melakukan perbaikan atau pergantian kabel-kabel nang lawas agar permasalahan ini kada terulang lagi. Realisasikan bantuan kebakaran untuk korban kebakaran selama tahun 2018 ada 109 KK. Ya, kemudian untuk yang di Banjarmasin Utara ini ada 29 KK. Secara simbolis kita serahkan. Jadi di semua kecamatan yang lain hari ini juga diserahkan langsung saja kepada yang bersangkutan. Hikmahnya adalah pesan saya, jaga ketertiban lingkungan sekitar kita, jaga jangan sampai terjadi kebakaran lagi, walaupun kebakaran ini seringkali terjadi. Camat Banjarmasin Utara Apiludin Nur mengucapkan terima kasih kepada Pemko Banjarmasin yang sudah membantu memberikan bantuan kepada korban kebakaran di tahun 2018 ini. Menurut Apiludin, tingginya tingkat kerawanan kebakaran di Kecamatan Banjarmasin Utara terjadi di daerah Sungai Andai. Untuk Banjarmasin Utara yang korban musibah kebakaran itu ada 29 KK. Totalnya se-Kota Banjarmasin dari informasi Kesra tadi kan ada 109. Jadi informasi lagi bahwa di utara banyak yang korban. Tapi kita tidak menghendaki adanya apa yang disampaikan Pak Wali tadi kan. Ini Pak, ini kan Banjarmasin Utara salah satu yang terbanyak ya Pak. Mungkin dari pihak kecamatan sendiri sudah adakah memberikan himbauan atau bagaimana? Iya betul. Kemarin tuh kita sebelum dengan Pak Wali kita menghimbau jua karena peran masyarakat jua. Memang ya kebanyakan kemarin tuh musibah ada di Sungai Andai. Faktornya bukan karena faktor mungkin karena oleh Pak Wali tadi bahwa tidak di dapur karena gas atau meledak, tidak. Ternyata tuh adalah karena arus pendek. Sementara itu, Abdul Rahim, warga Kelurahan Sungai Andai, merasa sangat bersyukur karena telah mendapatkan perhatian dari pemerintah. Abdul Rahim berharap duit bantuan ini bisa nantinya dimanfaatkan dengan baik. Abdul Rahim. Abdul Rahim, nggih. Iya, dari Sungai Andai. Nggih. Pak, nih sudah menerima bantuan dari pemerintah Kota Banjarmasin, Pak, bagaimana, Pak, rasanya? Ya, alhamdulillah. Ya, terima kasih, sangat terima kasih sekali itu ulun anu, dapat bantuan ini. Oh, ini pang Pak, di daerah pian tuh banyak lah Pak yang kena pas waktu yang pian itu Pak? Di jumlahnya semua sembilan sama ulun. Sembilan, Pak. Ya, ulun terkena sedikit aja pang. Pemerintah Kota Banjarmasin memberikan bantuan pada warga nang terkena musibah kebakaran di lima kecamatan di tahun 2018, masing-masing Rp1.900.000 per kepala keluarga.